Saluton carai, jen estas la dua episodo de ĉi tiu belega ludo Limbo. Kaj ni tuj komencos kie ni finis en la lasta epizodo. Kaj mi faris ĉi tiun do, se vi miras ke mi havas la saman vestaĵon kiel en la lasta epizodo, nun ne estas ĉar mi ĉiam vestas la samajn vestaĵojn, sed simple mi nun faras la epizodon tuj post la unua. Do ne ke vi pensas ke mi nur havas unu diversan vestaĵon. Do kio okazas ĉi tie? Aha. Ah, fek. Mi pensis ke la alia estis detruita. Mi pensas ke tiu ja estas la celo, sed ŝajne mi ne bone faris tion. Eble dufoje? Yes. Okay. Nu, kial ne unufoje estas tute sufiĉe. Okay. Oh, pardono. Certe devas comporti ambo por kialoi. Au! Ĉu mi mortis? Mi mortis de tiu. Vojas. Ok. Aha. Mi tute ne scias, ĉu tio estas la... Verŝajne eĉ ne estas la celo. Mi ne scias kion fari. Mi devas... Mi bezonas la keston. Ah, kesto estas bona vorto. En la lasta epizodo mi ne scis vorton por ĝi. Mi bezonas la keston por atingi ĉi tiun alia vorto kiu mankas al mi. Kiel atingi? Mi povas mi ne povas. Eble havas alian ideon. Ne, estis bona ideo. Ne. Yeah.
Fariti. Escomi de nove morris. Ah, col de vasiam. Pripensition. Esus. Beren. Certas. Mi besonas unu keston pli frue ol alian ĉi tie, sed tio ankaŭ ne estas. Wow. Hier fort hier funktioniert. Memoras kie mi solvis tion en la lastan fojon kie mi ludis ĝin. Tie estas tiu afero supre, sed mi eĉ kun la du kestoj estus tro por kaj kun tio mi povus iri tien, sed tio ne helpas. Pensas ke tio ne helpas? Oh, pardonu. Mi ne havis ion ĉi tie, ĉu? Ne. Memoras ke Man wolle pardonu min, estas kelkfoje vi eble vidas la solvon pli rapido al mi, sed estas se vi mem ludas, estas ĉiam pli komplika. Au! Mi memoras tiun aferon, sed mi ne memoras kiu mi faris. Mi iel ŝanĝis. Ĉu mi bezonas ambaŭ kestojn aŭ ĉu nur unu, kaj la alia kesto devas esti ĉi tie? Stultas. Kompreneble. Kompreneble.
Ich vor, es ist tiom simpler, tu ne? Oh ne, die du mich kenne nun besonders la du an Keston ankau. Hier an la Ludo war das nun der mi. Ah, okay. Ancora ne comprenas kiu esas la pro kiu mi volus havi mi devas iri tien. Ich pense das Game besonders. Pensi. Ich besonders. Ne, mi comprendas, mi devas havi tion tie por denove fari tion eble kaj iam mi pre ne la box na kaj ĝi devas jes ĉe proksima. Mi memoras ke mi bezonas la keston en la supra etaĝo, mi pensas. Pro tio mi nun provas preni la keston. Okay. Kai nun kion. Ah, yes, momenton. Nun verŝajne mi simple devas. Oh, eble mi devas. Entschaltet hier in den Nove. Ist in der Zert das Priteus hat. Ne. Mi besoin kest alian kest kenne jes kiel ĝi funkcias. Wow, do ekzemple se mi
Malas tiel. Mi ne havas tempon por reveni. Mi mortis? Ne. Ĉu vere ili volas ke mi... Es ke ili vere volas tion. Fek, okej. Do mi havas ideon kion fari. Do per stari je la kesto, kiel vi verŝajne jam ankaŭ divenis. Fakte ĝi funkcias. Tiun bildon mi eĉ havas en la kapo, ke ĝi funkciis. Kiu mi ankaŭ memoras? Ne. Ne. Kaj tie, kaj tie. Okay. Ah, nun denove. Pli da. Oh, momenton. Kio okazis? Mi scias ke tiel funkciis. almeno mi esperis che ci funzionasse il. Oh ne, ginor. Fico no. Mi besonis tion, ĉu ne? Ne, mi besonis tion. Ne, mi besonis por io. Mi nur ne. Mi ne memoras. Mi vere ne plu memoras. Mi devas spekti kio okazas. Fakte ĉi tie kio mi bezonas. A mi bezonas unu keston. Se mi amavas unu keston, mi povus preni tiun. Se mi pensas ke mi tamen bezonas la alian keston por iu kialo. Kaj mi forgesis. Mi pensas ke en la alia flanko mi bezonas plian keston, do mi pensas ke mi... Ne, mi memoras. Mi lasos la keston tie?
Ja, mi lasas la keston tie. Kaj nun mi iros al alia flanko. Mi tuj devas iri, porque... Ja. Juste. Kaj nun mi faras tie. Kaj nun mi povas iri al alia flanko. Kaj la kesto jam estas... Tiu fakte estas la kesto, mi pensas. Ĝi flugis kvazaŭ de malsupre, ĉu ne? Kaj do ĝi flugis de tie supren al mi, ĉar mi bezonas ĝin tie, ĉi tie. Mi certas, ke mi bezonas du kestojn. Besonders in wahrscheinlich unnötig hier unnötig hier mal justa mi saltis mi volis enschalti ĝin. Fek, mi esperas ke ĝi funkcias. Oh, ege frua. Ah, ja. Verŝajne mi bezonas ĉi tie pluan keston. Povus okazi, fakte. Ach, hier la fek. Okay. Por kio? Tute ne komprenas. Ancora ne comprenas la differenzon inter ambau. Kai mi esperas ke mi ne bezonas keston alikaze. Do ambau kestegoj estas supraj. Ne plu supraj. Nenio okazas. Mi ne comprenas. Mi eble ja bezonas keston. Ne, sed mi ne povas. Ne povas reveni. Ne, mi ne bezonas keston. Mi supozas. Mi esperas. Ne, oni ne kapravas, ĉu?
kion alien fari. Mi besonders la un la maldextra de was esti supra. La maldextra de was esti malsupra. Mi ne kapablas fari ion. Mi ne kapablas fari ion kun tiu. Ah, momenton. Tiu signi... Ne, ĝi ne signifas. Ah, fek. Ancora ne comprenas. Oh, Kial. Tio magneto. Mi ne comprenas kion la magneto faras. Ĉar ŝajnas ne grava ĉu estas enŝaltita aŭ ne. Ne ŝanĝas ion ajn. Se mi nun mal... Ah! Aha! Do se... Mi faras tion, ambaŭ iras. Mi forŝaltas tion, ambaŭ restas. Se mi forŝaltas tion, ambaŭ restas ankaŭ. Kie mi ne... Mi ne kapablas. Mi ne vere kapablas. Ora, ecco. Tecno mixaggio. Do se mi ne havas ĝin enŝaltita, mi enŝaltas tion. Kompreneble ambaŭ boksoj iras tien. Se mi forŝaltas tion, ambaŭ boksoj iras supren. Se mi lasas ĝin enŝaltita kaj tion. Mi pensas ke ankaŭ ambaŭ iras tien. Ne gravas ĉu mi ŝaltas. Se mi forŝaltas tion, ambaŭ restas. Mi havas momento, mi vere devas ne, mi vere ne havas pli da aktivaĵoj por fari. Tio ŝajnas esti facila, sed ĝi estas pli malfacila ol multaj aliaj.
Okay, du. Anton. Ich schau das mir an. Okay. Okay. Mi besonas iom da malplena cerbo po tio. Do ni havas ion. Mi ne komprenas ĝin. Ĉu mi vere ne havas pli da aktivaĵoj kiuj mi povus fari? Preskaŭ certas ke mi bezonas keston ĉi tie de tiuj aliaj. Fakte tio malĝustas, mi ne kapablas iel iri tien. Ne, ne, ne. Mi almeno ne mi eĉ ne kapablas morti ĉi tie, ĉu? Kaj tio helpas nenion se ili ne estas enŝaltitaj. Sufiĉe da tempo por fari ion. Mi momenton, mi havos ideon. Ne, fek. Mi pensis, fek. Yes. Do, eble, mi ne scias, verŝajne vi komprenis kio okazis, sed nur por klarigi, do la tiu kesto estas pli proksima al la supro, al la alia, kaj la se la kesto atingas la supron. Kaj mi havas enŝaltita la magneton, tiam ĝi restas tie. Do mi provis enŝalti la alian ŝaltilon, kaj nur la maldekstra, do ĉi tiu kesto atingu la supron kaj esti magnetita de la magneto, kaj la alia ne atingu la supron kaj denove falu se mi forŝaltas la alian ŝaltilon kaj. Tio estis ja la solvo. Kio la fek. Mi ne vidis ilin. Mi pensis ke ili estis parto de la fono. Oh.
sicuro do. Scheiße. Ne, fek, mi devas iri al alia direkto, jes. Das multi Hotel IT erscheine. Diversa in ideo in kion volas la ludo de mi en ĉi tiu. Do eble mi devas. Oh fek! Do mi pensas eble la kesto mi devas ŝovi al alia flanko rap do en multaj paŝoj do en unu paŝo. Provas ihrem Show. Wie? Nun an la. Nun mi provas etch. Li proxime. Oh. Kein nun. Was? Kial ĝi estis nun tie? Ke mi tute ne komprenas.
Neniu povus scii tion. Vere. Neniu. Neniu iam povus scii tion. Ach. Okay, jetzt only fuck die Povas Bidi. Das ist mal verziehen in einem tristen Momento. Wie fahr ich Jin? Ist das Leutschüster? Yes, ich bin scared. Ah, sag mir dir was, es ist so viel zu präziser, wie findest du das? Wäre? Aber wahrscheinlich... Ich will einfach nur simpel dir was... Ich will nur dir was simpel... Nee, Tio, nicht funktioniert. Mi premis la butonon. Ancora ne certas kia mi devas. Ja, mortis per tio. Okay. Ok. Mi premis la butonon. Jam kvarde kvar minutoj.
Yes, kaj denove ni estas je la komenco, mi pensas, de la ludo. Do, yes, mi pensas ke tio estis ĉio. Tio estis la ludo. Jen estis la ludo, pardonu. Mi fakte pensis, ke tiu estas unu ludo, kiu denove ludas de la komenco. Ofte tiel. Jes, do kiel vi vidis en la fino, li vidis sian fratinon. Kaj mi pardon petas, ke en la unua epizodo mi ludis du horojn, kaj nun nur eĉ ne unu horon. Mi pensis, ke mi bezonas pli longe. Kaj je kiaj enigmoj ja mi bezonis iom da tempo, do mi pensis, ke daŭrus eble 3 horojn aŭ eĉ pli, sed ŝajne mi estis sufiĉe rapida. Do mi dankas, ke vi spektis ĉi tiun filmeton kaj ke vi subtenas min. Mi estas nun ege laca, fakte. Sed mi ĝojas, ke mi povis fari novan enhavon por vi por mia kanalo. Kaj se vi volas subteni min, bonvole ŝatu mian videon, disvastigu mian kanalon, mian videojn, kaj tiam mi certe faros pli da videoj, kaj mi provos ankaŭ fari pli da paradoksaj paradoj en la estonteco, por ke vi havu sufiĉe da novaj videoj en via plej ŝatata lingvo, Esperanto. Do ĝis tiam.